А киснахь хӀун ю хьан? Нах сан телефонаш. Гайта? Шад бин бот, клей царна тӀелеттина ю. ХӀун ду? ТӀе хила дийца сон, ца гӀезо? Клей царна пова, клей дуьйцу, цунна царна тӀелеттина ю, иштта тӀелеттина. ХӀунда латина аьш? Иштта тӀера хьа ца ялийта. А хӀунда, вот, а вистхила муха вала хьо дон? То муха йойтура, гӀовш латина иш? ТӀера клей царна урс царна хьайваккха тӀера урс. Цхьа жимма тӀе хила сон, ца гӀезо? Вот хӀун бара, а? Урс дуьйцу, урс царна, иштта тӀера урс царна чуьра хьалваккха клей царна. А хьо хӀунда еш лелаш ву шинца? Царнга хӀума юьхьаш готуш. ХӀунда вала готийса? ХӀумаш гула е, юха Ӏа тӀедеш, Новый годехь хӀумаш гула. Юха Ӏа тӀедеш, Новый годехь хӀумаш гула боху ду? Вала хӀумаш гула Новый годехь. ХӀунда вала ца? Еза сайн. Лера очкиш, телефон, ноутбук юхуш еза. Ва, машин тӀе хӀума хьекха, йо, сержант? ХӀа? А хӀун яра иза, хезий хьуна? Хаза? А, и цхьа хӀун яьхна визиткаш ма яра? Еза Путин и Медведев номер ша йолуш визиткаш юхуш еза. ХӀунда вала? Телефонаш ма яра. ХӀунда вала ца? Еза, юха Ӏа тӀедеш, Путин и Медведев то. Ох, хьахали вистхила, хӀун бара? Путин и Медведев то, ва, президент Путин вуй. А, Рамзан ма бара хьайда ватта. Рамзан и Медведев то. Хьо вообще молодец, о. Иш гена ваш хьун хаз сагӀа, сагӀа же? Ца хаз дер. Ас хьун хьаста ахча делира йо, дагадо йо? Да, 50 рубля дела, а 5000 ца дела, кхо 5000. Де аш кхо 5000? Де, ду. Ду. Лударя из? Лур ду. Планшет и из. Вот. 500 ца мего? 500 мегар ду. Мегар ду? А хала вала йо? Кхаа цӀахьам. ЦӀахьа? ХӀаа. А оккха вала ца гӀа? Цаму зуда ялиш ца вала, ца вала кхуза хала. Зуда ца ялиш ца вала ба? Ца вала, зуда ца ялиш ца вала хала. Ой, ас тӀаккха зуда ялинчи кхойкхур ву кхо дика ду? Зуда яла е, зуда. Цундела напиткаш ма мир дӀа уш дон, напиткаш. А, тӀейзо ю яда? Сон еза ца еза тӀейзо. ХӀунда? Сан къанлуру сайн ялахь, тхошин хили, Хьасани вош вуй, цун хили, тхошин хили, цхьа зуда. ХӀунду, хӀунду? Тхо вашин хили, цхьа зуда, Хьасани ма ялнахь. А, шу шун юккъа хир ю ба? Ю, цхьа зуда тхошин хиро. Ой, шу шин цхьа зуда муха хуьлу? Иштта хуьлу де. Муха хуьлу? Иштта. Шу муха хуьлу, шу нана иштта хиро, тхошин иштта цхьа зуда. Тхан нана шин таг зуда ма яц. Да. Это гай. ХӀун телефон яра? Sony. Sony Ericsson? А, Sony Ericsson. Сан аги а юьхь телефон. Ю дер. Хезо. Ла я, ла. Аси цӀахча лон са багал ца дуьхьа. 2000 мегадон. 2000 да. Хезо, хьан верза. Аса хезо зало дицо. Со хезо зало ца доьзу.